Dungag ti Legislative Hour. Programa ti Legislative Department iti City Local Government Unit ti Tabuk. Amun adalan ken makipasat iti tungtungan dagiti mammanday linteg iti syudad ti Tabuk. Tapno maisigurado dagiti linteg ken polisiya ang maipanday ket maksungba ken nakatutok ti kasapulan ti komunidad. Mamentenar ti checks and balances ken maipresenta ti interes iti publiko. Legislative Hour. Ditay liwayan dadaytoy ti gundaway ang mapataamuan dagiti napateg a mapagsasaritaan maipanggep iti syudad tayo at Tabuk. Legislative Hour kada Miyerkules alas 11 inggan at alas 11:45 tibiga. Legislative Hour dito'y Facebook page, YouTube channel ken 𝐋𝐞𝐠𝐢𝐬𝐥𝐚𝐭 Radio ti Tabuk City Public Information Office. Legislative Hour live Manibud Broadcast Center ti Tabuk Radio. Programang isagot kadagayo iti sanggunyang panglungsod ti City Local Government Unit ti Tabuk. Daytoy ti Legislative Hour. Legislative Hour. Good morning kakailan nga taga Tabuk. Ato'y manen dati linawas nga programa tayo Legislative Hour. Manipod dito'y Tabuk City Public Information Office nga mabayan iti kooperasyon iti Legislative Department iti Tabuk City nga idadaluan ni Apo Vice Mayor Attorney Dick Balu ken dagiti 10 katupat nga miyembro iti konseho. Ket tatangal daw hintay maimatangan tumanan iti may sama niyan nga pasyak na dito nga programa nga pakaitampukan dagiti dagiti ordinansa nga pinutar ken inaprobaran dagiti maseknan nga opisyales ti gobyerno iti lokal. Ket kadwa kita nga bigat awan sa balinuan nga dagiti sigun nga kadwa ti lang ni Apo King Gamatero so iti Executive Assistant iti Office of the Vice Mayor ken ni Apo Alfred Balisong. Yes, nga staff mo lang iti Office of the Vice Mayor. Kaya kasakbayan nga hintay tutuloy hintay man pa'y kablaawan dagiti kakailan tayo ng agdingdingag tatangal aldaw tatangag sapa. Good morning Apo King. Good morning kasamang Basil ken of course ni kasamang Fred ken dagiti naayat nga dumdungeg iti daytoy nga programa Legislative Hour kastambat daytoy adati kadwa iti master control ni Red ken dagiti empleyado ti City Public Information Office nga dodoluan ni Madam Au ken amin dagiti empleyado nadtoy nga opisina kastamat nga kayat ko nga kablawan dagiti nangabak nga kandidato iti konseho. Kaya't congratulations kada kaya amin nang nangruna iti Mayor ti Tabuk nga na unopposed. Congratulations Apo Mayor, congratulations met Apo Vice Mayor iti daytoy nga gundaway. Ket sapay kumata dagiti putarin nyo manen nga paglintigan ket iso ti napintas nga pakaited iti pagsiyatan tintero nga Tabuk City manen kakailian embaga bigat tayo amin daytoy kabsatyo ti tangatang King Gamantero. Thank you very much Apo King. Apo Alfred, good morning. Good morning kasamang Basil, kasamang King ken kadagiti kakadwang City LGU family iti Executive Department ken iti Legislative Department ken daytoy opisina iti CIO nga adatoy dagiti empleyado toy nga nagagaget iti daytoy nga programa iti Legislative Hour ken kastamot kada kayo kakailyan nga taga Tabuk agyaman kami manen ta adda kami ditoy nga mumay mangi tandudo idigiti nararamidan dagiti konsehalis tayo ken vice mayors tayo iti Legislative Department kata dawaten mi man ti anos yo nga kin sakripisyo yung agdengeg ag-comment iti daytoy nga programa
ken kastamot nga kablawak man na kasamang Basil, kasamang King, deti nangabak manipod congressman, governor, vice governor, board member, iti probinsya tayo, iti nangabak kat mapadayawang kayo, kastamot iti mayor, vice mayor, city councilors tayo, iti Tabuk City, naimbag nga aldaw tayo amin nga awan labas na kasamang Basil. Okay, thank you very much Apo King gini kasamang Alfred. Kaya't kaputa kalkalpas na election, ano na kitag damdamag no kano damot nga mai-guest tayo kano. Ngam siguro into no mangrugidan ton nga take out tapno maminpinsan dan tumanen nga may guest tayo iti na iti programa tayo nga legislative hour. Kaya't para kadagiti kaya't natin komentaryo ako na ni kasamang Alfred, mapan kayo iti Tabuk City Public Information Office Facebook account, live streaming tata ito yapo. Kaya't dati may san nga nag-thumbs up jay. Kaya i-shout out tayo man nagiti empleyado iti Office of the Vice Mayor, the Legislative, ken nagiti taga Budget Office, isuda iti guest tayo tatanga bigat ken iti Office of the City Administrator tayo apo. Kaya't may sagamin nga budget, ay may sagamin nga resolution wano ordinansa dito iti katakkelan nga ordinansa kinaimportantiyan nga ordinansa Yes, nga maputar dagiti budget. dagiti sanggunyang palusod kada iti executive budget Yan. nga iso ti point of discussion tayo na tanga bigat nito yung programa tayo legislative hour. Ken kasamang Basil, iyaw awis kano ni City Councilor-elect ni TG Duyan ta ag-birthday sa no bigat kin Thanksgiving na kano. Mauawis dagiti makadengeg kin amin nga inyawis data in Facebook na pay kasamang Basil ni TG Duyan. Okay, City so Councilor. congratulations. Ken kadagiti dabalak na ano plano na nga agpa-blow out. Ayaban na kami lang. Tapno mapangkamimot makipagrambak iti data panagbaligyo akas elected officials. Okay, so kasamang Alfred, kasamang King, darang iti guest tayon from the Office of the Budget Office. Daksang gasat naipakaununa ni Apo Budget Officer ni Apo Edgar Sanadan nga da executive meeting na tata. So han nga makamay siyempre important iti budget kami na ngure penugasay adamo dagitoy assistant na kan dagiti able representative na iti Office of the Budget. So nga isu ti makadkano atayo sa top no amin dagiti salud studio may panggap ti budget ket masungbatan da apo. So without too much ado ket man nga introduce agiti guest tayo tata. Awan sa bali nuan nga ni Assistant Budget Officer ni Miss Yesley Ledda. Kaya iso na ti Assistant na Budget Officer kan ni Supervising Officer. Budget Officer. Supervising Budget Officer. Miss Jane Mayamnan. Mayan. Bendisyon din sa kasamang Basil. Ay maganon alngag kunak no mayaman bagay namot lang. Okay, so ikanta yung mga paiso dati gundaway nga agkablaaw ni Madam Leda. Yes, sir. Umuna launay, kaya't may man nga idanon itinabarang kablao ni City Budget Officer Sir Edgar B. Sanadan. Kadagiti amin nga agdingdingag, kadagiti amin nga listeners tayo and viewers, iti dayto nga programa, Legislative Hour. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, nga awan labas na kun advance happy 75th Mataguan Festival. Iti ili tayo nga Tabuk City.
ada kami ditoy nga nadutukan na ibaon nga mangirepresenta kini City Budget Officer. Akas na ko natatay ni Sir Basil, siya apo ni 𝐷𝐿𝐿𝐿 Sangwin, kan ti kadwatay tata ni Ma'am Jane, maganon alngag, iti City Budget Office, LGU Tabuk. Okay, Yes, thank you, Madam Yesli. Sorry di ko, di parang basak gaming ki Mayaman. Mayang. Claim ko dito, sir. Okay. Accepted mo Okay, ka na. so Madam Jane, baka kahit mamunti ko mablao. Naimbagmot nga agsapa kada tayo amin nga agteng nagtatakon madam mga agbuy-buya. Pa-shout out kanu kadagay ka kadami City Budget Office. Hello, we're live. Good morning. Okay. Thank you. Napagustuhan na Sir. Anyway, so thank you very much kanigiti guest tayo tatang bigat. So siguro di mo nang saludsod tayo kasamang Alfred, kasamang King. Kasano ba ti budget? Inya ba ti kayat nga sabon iti budget ti syudad? Madam Jane, Madam Yetli. Yes, sir. Ni Ma'am Jane. Okay, sige ma'am. Okay, so as per naganan susurutan tayo nga local code nga ikat iti annual budget tayo or local expenditure program nga ikat it operationalizes the approved local development plans. So kahit nang sawon amin nga linaon iti annual budget tayo nga ikat nagtaod kadag iti plans nga naaprubaran. So basically iti annual budget tayo nga ikat called from the annual investment program of the city. So approve annual investment program of the city. Kat day tamot nga annual investment program nga ikat isu iti result when no product iti nakandak nga sectoral consultations with the different sectors, of course, kan kadagiti different barangays. So amin nga priorities na i-consider in the barangays through their barangay development plans nga ikat isumot iti na integrate iti annual investment program tayo nga isu tinagbasaran tayo iti panangi prepare iti annual budget. So our annual budget or local expenditure program tatanga taon nga ikat 1.8 billion pesos. So our annual budget is anchored on the banner program of the present administration, which is the A-Shelter program. So A-Shelter. A-Shelter. So A-Shelter is an acronym which stands for A, Agriculture and Veterinary Programs, S, Social Services Programs, H, Health and Sanitation Programs, E for Economic Development and Support Programs, L for Local Tax and Revenue Generation, T for Trade and Investment, Tourism, Traffic and Transportation Management, E, the another E, Education and Sports Development, for Environment and Energy. And the last one are Road Network Development Programs, Responsive Risk Reduction and Management. So G 1.8 billion plus nga annual budget tayo tatanga taon nga ikat na-distribute iti three major sectors. They are the general services sector, social services sector, and economic services sector. So out of the 1.8 billion nga budget tayo tatanga taon nga ikat 47% or the bulk of the budget 40 of the budget of our budget goes to or went to general services sector. So anya ba dito general services sector? So these are the offices that are mandatory or the programs or PPAs that are mandatory for the existence of the local government unit. So for example, dagiti sweldo or PS, dagiti MOOE and capital outlay tapno ag-operate iti dagi offices nga under iti general services, and this general services provides these are the offices that provides frontline services to the transacting public. So that is for the general services sector. Kat iti from the 1.8 billion nga budget tayo nga ikat iti naganan
32% or 597 plus million ngayon na pan iti economic services. So anya dagitoy economic services sector. Dagitoy dagi offices nga in charge towards the naganan focus towards agricultural production and sustainability, infrastructure development, environmental protection, cooperatives, and tourism promotion and development. So dagiti pa lang programs amo tayo no nya dagi nga offices nga agin implement kanya da. So like the tourism, dagi sweldo, dagi PS, MOO, capital outlay mo lang tap nag-operate dangay kat idtoy amin di under economic services kun dagi kastamot dagi cost iti implementation dagi ti different programs under economic services. So lastly, for the social services nga which has the least allocated amount of 383 million plus or 21% of the total 1.8 billion ngayon na pan iti social services. So anya ba dagiti social services nga programs tayo malagi pi dagiti PhilHealth para sa masa, dagiti support to barangay health workers, dagiti incentives da, tapos dagiti social pension and mortuary aid kadagiti senior citizens. Nga kasla kadagiti kababay ko ay financial assistance kadagiti persons with disabilities. Dagiti mapmapan iti or cover iti social services sector. Sir, dagiti AIX, aid to individuals in crisis situation. So dayta apo iti kasla nga kabuuan iti annual budget tayo tatanga tawon no anya iti usaran na pakagastusan. Thank you, madam. Di ngay mandatory nga 5% calamity. San ba na ano yan? Ay, yes sir. Kayat ko lang nga i-add yung baga ni Ma'am Jean Tatay. Dati, di na i-discuss na kasi Tatay about the sectoral as to sector, summary as to by sector, as to general services, economic and social. Dito yung kung kunam Sir Basil Tatay, as to expense class ko na da DJ no, TB ngay na ikat apan iti personal services, dagito DJ sweldo, wages, salaries and wages iti empleyado. Aside from that gamin, included dito yung associated PS cost, no apay nga the personal services kat may isang kadakalan nga isu tinapanan nga iti pondo iti LGU gapo ita na ganan aside from the salaries and wages, the allowances and benefits, dagitoy premiums or insurance contributions iti empleyado kadagiti GSIS, pag-ibig, PhilHealth. SSS. Yes sir. May sapay circuit daytoy MOOE nga kunada, maintenance and other operating expenses. Dagito ng ikat dagiti pondo iti of offices kadagiti services da nga i-deliver iti public. Kun may sapay di pang operational expenses the offices tapno naganan tumaray or mangpataray iti may isang office. Tapos dati capital outlay, the property, plant and equipment of the LGU. Dagiti garbage trucks no kadagiti environmental sector, kadagiti equipment outlay ti offices, dagiti office equipment, IT, dagiti furniture and fixtures kun may sapay nga na-i-cover diti capital outlay equipment ay capital outlay kat dati napan iti land outlay. No dati makita tayo extension iti landfill. May sapay nga capital outlay, agfall ijay capital outlay DI. Tapos aside from that, aday kung kunatang 20% development fund. Oo. Itinapan iti 20% development fund tayo for this year kat 357,230,000. No makita tayo dito no less than 20% of the national tax allotment kat napan iti development fund. 21 no alaan tayo GNT computation kat 21.49% of the national tax
allotment. than. Yes, More than the more than 20% More than the of required amount. yes sir, more than the required amount. Congratulations, Apo Executive. More than, nakintas data ang record. Yes sir. Di 20% di ako naman. Yes Well. sir. Oo. 21.49% of the national tax allotment could isu tinapan iti development fund or the infrastructure development projects. Kang included to local? Hindi niya lang NTA ti basis? Yes sir. No kitaan tayo gamin di ko na naging local code ijay 20% of the national tax allotment lang sir. Not included the local sources. Not less than po na dyan. Yes sir. Not less than. 20%. May sapay sir dito di ay 5% LDRIM, Local Disaster Risk Reduction Management Fund. Dito ikot 5% of the total income, estimated income ko na namatiyay. So, total estimated income tayo kot 1.8 billion. So, 5% of that, kat napan iti disaster-related PPAs, napan iti LDRIM Fund, amounting to 93,218,414.90 centavos. So, di ay sa ti LDRIM Fund. LDRIM Fund tayo. Dahil mat LDRIM Fund tayo, nabingay iso na iti adati 70% dahito iti pre-disaster. Pre-disaster PPAs under 70%. Tapos di 30% na daytoy kat napan iti quick response fund. Dahito ikot mausar for emergency purposes like kung ano adati bagyo pasjay, flood or gungunod. Dahiti ti pag-alaan tayo ti pangpondo kadagiti. So, yes sir. So nga ngam in cases lang dagiti ti naka-reserve reserve fund for daging emergency situations. Tapos adamot iti debt servicing tayo nga 114 million for this year. Numalagip yu iti 2021 at ati loan iti LGU nga pinondoan na dagiti nga infra projects like diti improvement of the city hall, diti construction of the legislative building, tapos diti madama nga construction iti city hospital tayo tata kun diti improvement of roads mut lang citywide ket isumot ti madama nga laklak amon tayo tata nga nasayaat nga ing naited na diti nga loan tayo iti DBP. Iso nga tatagrugi tayo nga agbayad iti interest. So adda dayto nga allot for this year nga 114 million. Interest lang ba? Walang kapital? Yes sir. Base EJENT ingted iti DBP nga schedule interest pa lang sir dayto nga baybayadan tayo. No daytoy adda gamin sa G schedule na ingted dapat masurot sir DJ adan to G time nga agbayad pati G principal ket agrugi tay nga agbayad. So as of the moment, Madam Lislyn, awan pa iti ande pa agbayad iti kapital na di loan. Hapay sir. Adan to sir di Per schedule. yes sir. Base EJENT amortization is scheduled from DBP. Okay. So Okay. diyan lang sir ti Nabanggit mo di ko may panggap ti 5% calamity fund. yes sir. Kapag walang calamity sa nangyari within the year, yan ba ay naiipon? Yeah, and then it can be added again to our budget for the next year, budget year. I-clear ko lang sir Basil kasi ti LDRIM Fund ada DJ naganan Pre-disaster. RA the Republic Act Republic Act 10121 kunana ditoy the all unexpended balances amin nga han nga na-utilize nga balance iti LDRIM Fund ket ag-accrue EJ Trust Fund sir hanga maisubli mai-trust fund isuna ket mausar daytoy nga naganan nga balance EJ base EJNT LDRIM plan iti LGU. So it cannot be transferred to other expenses. Answerhan nga mabalin. Only iti mausar lang daytoy iti calamity related
projects or activities. It's Yes, not sir. converted Programs. as general fund at the end of the year. Di kayat nangasawan, Sir Basil. Yes, sir. Kian latay dyan nga pondo as trust. Yes, nakatras iso na for emergency, for calamity-related activities and programs, sir. Okay, thank you. Yes, sir. Nalawag diya. DJ, kunayo tatay nga ko di local funds tayo, di local income. Sa bali ba ti budgetan na diya, madam? Not included in the national tax allotment. Actually, sir, the pondo tayo, the total total estimated income comprises the national tax allotment plus local sources. So Local, di yes, sir. 1.8 ang damamin ni Jayan, ma'am. One, sir. I see. The breakdown na, sir, the 1.8 kat 80.2 million. Itinaga po iti local sources tayo. Kung itinata 1,174,168,298 pesos. So, na ganan, manong nga percentage di ay kas lang 1%, alito. 2% lang. Very small. One, sir. Di iti Pure. no i-total mo di ay, sir, di iti mai-budget for the year. Han So- nga mai-C na, mai-plus, mai-add. So almost Kasamang Basil, lagyaman tayo kini Congressman Mandanas for this nata. Kasi daytoy dati-dati kat kung kunada nga nya daytoy tinaganan IRA. Ira. an Ira. internal revenue Ira. allotment laeng ti source na, but now nata am amin nga taxes collected by the national government mapan ijayen national treasury. So ang dati bingay lata ti kada LGU. Yes, sir. Ang aming LGU. Amin nga LGU gamin at dati bingay na. Ngayon dati classification ti city matlaeng Sir Basil, we have HUC, ICC. ICC, ken CC. Nya nga data lagi toy. Ang nga- Highly urbanized city, independent component city, ken component city. Dagitoy ket sa bali ti bingay ti HUC, sa bali ti bingay ti ICC, sa bali ti bingay ti CC. Okay. Kaya tinagrigat nga Pati kasamang ICC basil. kaya madabingay na. Oh, anyway. Datayo ket CC. CC pa lang datayo pa lang iti poder iti probinsya ti Kalinga. Okay. So, may saman nga adal di ayan. Kasama nga Alfred. But before that siguro, para ka iti kailian tayo. Ngahan nga makamula una iti mechanics na iti budget nga dito. Kasano ba nga agrugiti budget? How does it operate? How does it starts? Madam Iti Jane. budget. Madam Jane. Sige, sir. So, for this year, start budget calendar ngay kat June 15 isude pa nag-issue ni panag-issue ti budget call ni local chief executive. So after the budget call mut lang ay kat agbasar i-submit ni Apo treasurer certified statement na iti certified statement of actual collections and expenditure idi last year 2024 tapos actual and income and expenditure for the first semester kung maiti dayti nga tawon ngam haan pay lang tahan mat nga hantay nga maabot di nga quarter ay han nga malpas ket ag-issue iso na ti June 15 gamin. So nuan niya itinalpasan di aktualan iso ti isubmit na tapos estimate annual income estimate na iti budget year nga no next year 2026 iso ti basis sirs iti panag issue ni local chief executive iti budget call. So anya ba daytoy linaon na gamin daytoy nga budget call nga may issue kadagiti concerned department heads. Linaon na dagi ceiling iti naganan di pondo nga mabalin nga i-budget iti kada opisina kan dagi guidelines nga surutan da iti panag prepare da iti proposed budget da di naganan
of the different departments. So, di iti basis ti budget office nga mang-craft di budget tayo for 2025 or 2026. Sir, based from the isubmit to iti per office nga budget proposal isunto iti ma-collate tapos iso ti maaramid ton basis iti preparation iti budget, annual budget. Ang kanayon nga bagbagan ni Madam Jane daytoy, kakailian nga taga-Tabuk nga kung kunana nga naimas nga kung kunakmat nga napait. Pariya kung kunana. Dati man pariya ti explain mo Madam Jane. Ay, parya. Ay, sige. Dati parya. So, apo. So, parya. So, napait nga agpaiso ti parya. Pero iti part iti budgeting nga iti parya daytoy apo iti sursurutan tayo nga panag nga process cycle iti panag-prepare tayo iti budget. So parya JP stands for budget preparation. So as nakunak iti budget preparation starts on the issuance iti budget call which is not later than June 15. Okay, so that is for the budget preparation. Di sumaruno di parya letter A which is budget authorization. Dito authorization mat nga naganan kanyan iti part iti legislative naganan i-approve daw i-authorize da di na i-prepare nga budget. So R budget anya yung letter R nalipata mo ton execution pareya execution R. excuse me anya gamin di aron nalipata kon Yan, dito. preparation Shout out sa mga taga-budget taga-budget. Budget. Pwede kayong mag-text sa akin. Authorization, review. ayun review kayo Niyamat ni Madam Jane. hansamot nga da kay senior citizen niya. Okay. So R nga review. Review kanyan mo't lang iti naganan nunalpasan iti part iti city maitid ijay province isudan to timang review tapos isublidan ton and then R after the review nga no na review na insublidan nga kat mayat GE di sumaruno di parya letter E nga kat execution so i-implementen i-execute amin ay dagi linaon iti na i-prepare nga budget. So last is di parya letter A pareya nga kat accountability. So dahito iti masursurot nga proseso cycle dahito kasi han nga agpatpating numalpas tumanen habang execute tayo dagiti budget nga kat irugi tayo tumanen iti budget preparation. So dahito apo ti sursurutan tayo nga proseso or cycle. Nayonak man na po Basil. Yes, ma. Jay budget preparation kami ijay kat emanates from the executive. That we executive iso di ko na ni Madam Jane tatay nga dajay the preparation starts with the issuance of the budget call by the mayor, and after that meeting tapno ti kasta kitaan dagito iso daytan executive budget no i-prepare dagito iso nga narigat ti trabaho piman ti taga budget na maong taong tanda no nagkamali di budget. Nagkamali iso di computation kat masapol ito'y Nagbasid na pa mo di opisina. authorization mapanijay kwadetan mapanijay sanggunian kitaan so di baga ni Madam Leslin tatay nga adda kadi dagitoy nga programa iti executive daytoy social services, economic services, kada other services. Kaya makita no adda dagijay amin dagijay adda kadi ti 20% development fund kang runa andijay. Anda kadi iti disaster risk reduction fund anda dagijay. Anda kadi ti mapan iti part na dijayan iti nanganan senior citizen anda kadi mapan iti percentage iti dagita ni youth or gender and development so dagiti ti kitaan iti sanggunian iti review no
no nasurot. no na-comply damat laang ijay based ijay into the national government So, ijay dapat ni national King tax Tigesta niya. allotment. Okay, so thank you Apo King for that information. Tatadi man ko kasanuti ko participation na iti barangay iti budget preparation. Tungod data budget data revision. Well, sir. So, dagi ti participation mo iti barangays iti daytoy budgeting ngay kat iji area da pa lang di level da ngay kat adda iti makankandak nga consultations. So during consultations, barangay consultations, rumwar amin dagiti kasapulan da dagiti priority needs da. Tatan from which will form part of their nagalan barangay development plan. So di barangay development plan da naka-identify amin dagi needs da, priorities da. Nga isumot iti basis iti city planning in their preparation of the local development investment program. Nga ma-integrate amin dagi priorities ti barangays iti nga plan kastamot dagiti nakandak nga sectoral consultations maipan amin ay ma-integrate amin iji local development investment program. So from the local development investment program ngayon alanda iti annual slice na, for example para nga tawon isunto iji makunkuna nga annual investment program nga isu iti basis iji panag-prepare kas na kunaktatay panag-prepare iji annual budget tayo. So di annual budget tayo naggapuam amin kadagiti naganan plans wino priorities kadagiti different sectors nga nakandak. Luwa na ito kasamang Basil. Oh. Dadayjay local development Plan. investment program nga 5 nga taon. So dito out of the local development investment program ikal out da dayta dagiti priorities nga naibaga ni Madam Jane ijay local development investment program nga iso ti aramidan ni ti city planning office nga iso mati submit da iti executive tapno kitaan da dagijay iso dagijay ti mapunduan. Thank you so much. Mapresyuhan. So dagiti priorities. Okay. So, thank you. Clear. Tatan. Datoy nag-shout out. Nag-shout out kuna natoy ni Tonya, ni Tonet. Sige man, tani yung kumabasa. Sige. Shout out ni Ma'am Tonya. Shout po. Shout out ko. Ay, Shout out. Shout out. Shout kuna na. Ma'am, Sir, and Ma'am, God bless. Piman, dagiti taga budget. Manang Asigamit. Iman, Kalme, maungtan, yu apo. Anusan niyo apo. Sino Anusan niyo? mangungat, Sir Basil, kasama mo? Da kayo. Ay. May mangungungtan kayo yung gawin. Maong tanda ta daytoy gamin budget nagrigat nga i-prepare tanagado nga papeles ket dati cut off da nga masapol nga i-submit da daytoy iti on or before October 15 of the current year. Tanuhan da nga i-submit dagitoy budget da iti on or before the 15th of October of the current year. Maong tanda Sino nga ti mangungat? Anyway, thank you Jay comment ni Madam Tonet. Tatan, dati mabaling mga damagan no manuti development allocation para iti agricultural sector ni bagan ni Madam Leslie Tatay. Karaman dito siguro di ayuda ka ng iti farmers in terms of depende jay planti ko di agriculture office. Yes, sir. The amount na naka-allocate under agriculture sector could amounting to 44,330,712 pesos and 70 centavos. Dito could they included dito DJ sweldo dagiti agriculturista yo dagi empleyado under agriculture office. MOOE dagiti mapan iti farmers no dagiti programs under agriculture like dagiti fertilizer dagiti quanti hybrid rice production hybrid rice subsidy dagiti quanti high value crops program services ti under
high value crops. Under fishery, adamot lang program da dito eh. Tapos, adamot lang iti capital outlay nung dagi kailangan da ijay Tabuk Agro-Food Center nga pang maintain ijay center nagfall amin sir dito eh, under agriculture sector. Income generating ngay kami dito ay agri-food center tayo, Sir Basil. So, mapunduan na gito, itap na tikas na dati returns na matlaang of investment. ROI na. ROI na. So, nga nagiyay, ada jay agri-food center, ada matlaang ti ROI na. Gun sir kasi adang iti tarakan da ijay nga fingerlings kadagi kwan. So ti Distribute may na sanga gun sir. Tapos adamot lang ti breed hog breeder pa di ay. Adan sa inayon ni Madam Jane. Okay. Answer. Okay. Baka nga mangag kayo sa Okay. Nabanggit ko tatay di loans. Ada lagi previous loans tayo. Ada nahihiraman ni budget tayo lagi repayments of loans. Gun sir, naibagak tatay sir di ay nakaalat for debt servicing payment of interest para ti kwan 114 million for this year. Yearly di ay. Yearly. Agbalbaliw nga sir base ti amortization schedule nga iti DBP TLG. For this year 114 million sir pinaka-budget. Di barong nga loan tayo nga di legislative Karaman sir ijay. jay karaman ni jay. Total. may sansa pa May lang tilong sa tayo niya. one may sa sir ilon tayo. Tata. DBP. One sa from DBP loan. Okay. No comment. No comment. Dapat tayo ngayon Okay. Ay, Dali kwa. Dali Kalonsod mo. kawan, ada gamin ngay Ma'am Jane na Ma'am Leslie. Lislin, jay napnapang kami ti barangay, damdamagan da jay nabasa da nga jay nabuya da kini Mayor Soto, jay Pasig. Apay di yung Mapanggan yung Pasig, na in bagada jay ti ko ngay, jay ti interview na nga iti kada barangay kano, kat ada ngay gan ti yearly nga might ited iti City LGU nga 3 million kadagiti kabasitan nga barangay ngam dagi kadakalan urban mapan nga 5 million. Apay anya nga tinangibasaran da nga tadiyay nga iti City LGU no talaga nga yearly nga tadiyay no nga mapan iti barangay. Once regarding data na ibaga ni Mayor Vico ijay Pasig, di ay kat programa kasi ti Pasig di ay kasla equal sharing iti barangays within Pasig City. Ikanda dagiti adati kasla subsidy da or assist support to barangays da. Equal sharing no dagiti babasit ko na sir tatay 3 million on kadagiti urban 5 million. 5 million. Iti LGU tabuk met iti adati program iti tabuk nga kasya equal sharing I think 100 ata per barangay iti 100,000. maiyapan iti development projects pero tata kasi ti inkasta ti administration impact project kasi ti nangikuan tayo iti development projects Sa pasap di ay po. Once, All barangay. all barangay sir Mm. iso ti pinundoan iti LGU tabuk ijay development fund impact projects In the form of projects. Nga may itit. Hanga. Gaputa dakkel gamin billion gamin ti pondo da di Pasig iso nga dakkel kaya da di kaya da nga mangitud ti million. So diya so ya kunak ngay kini Sir King nga damdamagat tatay ta dati mat nga director ti DILG anya ti kapananutam ito yung ada dyan basa-basam kanya nga nagado When under the local government code, kunanadjay of 1991, not less than 10,000 ti itud da ti barangay. Ket dakkel pa ada ti 100,000 ta kunanangal di jay local government code nga the local government unit shall also give to the barangay not less than 10,000 as share iti barangays nga kadatawan nga kada taon. depende manan jay Mandatory di jay 10,000 per barangay. Mandatory. Ngam tatakat naggato pa gayam ta 100,000 ket impact project pa. Di ti kaya ti tabuk. Haan nga di jay ti kaya ti tabok. That is per local government code nga not less than 10,000.
Nga mabalin nga na yunan da. Mabalin at anang less than nga ron. Depende ti availability ti Available. pundo. Yes sir, regarding dyan na ibaga ni Sir King Tatay, actually adati 8 tayo to barangays nga 10,000 each yearly sir DI. Aside from aside related from pa nga impact. DI impact projects nga may implement So dati aid to the barangays gamin nga talaga per provisions of the local government code. So di siguro ti basis mo ti LGU kasi. At ako na naman nga not less than 10,000. Nasihat nga rin ti agyan dyan niya. Anyway, natikit ko may panggap ka na iti budget mo lang. Nukas magarigan at the end of the year, ti total kung mga gastos sa 1.8, kat nagastos sa'yo lang ti 1.7 or 5. Anong mangyari doon sa remaining balance? Beginning balance. ma-revert to general fund sir DI. Nga, Ang beginning balance iso na. Ma-revert to general fund. Agsubliti general fund sir. nga kuamot lang ti siyudad. Once sir, parang itong inti beginning balance, ma-rebudget, ma-reappropriate iso na. Usaron ti LGU for Based dita. Oh. Nga man niya ba ti sitwasyon nga mapasamak ti kasjay nga under expense. in case ti LGU tabuk sir, bihira nga sir DJ kas lang nga ma-underspend tayo kasi almost may implement mo amin nga PPAs ti offices. Ada lang ti case nga ada ti han nga na-utilize gaputano ada ti like kung maiti personal services ada ti hanga na vacant position. Syempre han nga mausar ti LGU di ta vacant position garud. So nga hanga masweldo di ay ag savings di ay under PS like. So mabalimot lang manin nga may magastos di ay para kanang savings para kanang iti CNA ganun di ba? Ang mabalin ta specific purpose na dito Sir Basil. Anta savings ko namin savings from salaries, savings from dagitoy para employees for a specific purpose hamo mabalin nga gaston dayta tanong ginastom dayta kaswanda ka. So agsublin to as general fund. Adan to magbalin to nga supplemental budget. Na may nayon ton ijay budget iti succeeding year. Once ituloy ko sir di aside from the personal services kasi under MOOE like no ti MOOE ti may sa opisina ket 1 million ada ti handang na implement nga activity daga puta ga whole ti time when handang nga year end gamin ket handang na implement ada ti ag savings mat lang nga pondo da iji under MOOE kas jay sir na ganan no daddo magamin handang nga mai-implement earlier ket no year end ket ag-close gamit ti libro han nga mabalin nga usaran da for succeeding year di pondo da. So amin nga unexpended one balances ma-revert to general fund sir except dati capital outlay ta continuing isuna kun dati development fund. Okay. Dati mo ko NTA National Tax Allotment. Yearly ba neta nga may increase at kun no manuti increase na ni apo DILG kun na kayo apo. Dati ko na ket yearly nga ma-increase di ba? Tadi last year the NTA budget deliberation di 1.5 2024. Tatan 1.8 So niya ba ti basis dati na national government in increasing the tax allotment di kada LGU. The collection da iti national nagbabati collection tayo. Anta daytoy collection tayo ti local kitkitaan tayo ket hamat nga bumababa. Kastamat laeng iti national hanga bumababa ta da jay Bureau of Customs dagita te Bureau of Internal Revenue dagita nga iti dadakkel ti collection da no ipapatid adda ti target da ket ma-overshot da ti target da dumakkel ti NTA na ito ti national government No ngay dito yung tayo BIR ket sanda na overshoot
iti target May salaang ti BIR ito itabok am amin nga BIR offices in the national government or the Philippines may submit may submit the national government national treasury. Wana ta kunak no agdepende mo ti mayalot ti Tabuk or Kalinga no manut correction ti No, BIR. it's not. Agsubli the national. National I tax. see. At the NEP, National Expenditure Program of the President. Nagiyay iti pagkitaan da iti dadumapay nga expenditures no kas pangarigan na overshoot da ti target da punohaan nag-short da agsubli the NEP. The NEP ti pagkitaan tayo iti targets nga talaga punohaan dito ko ti NTA. Awan ba ti target mo ti local government? Iti collection na. Anda, sir. Anda. Dati Estimate. Income estimate. Estimates Local of income income and estimate. expenditures gano'n. Okay. So, nagiyay kasamang Alfred. Kunan na nito net, sorry, wrong number, wrong type. In Shout. message na ito tayo. Shout. out po. Shout out po, kunanak ma. Okay. No, God bless mo na naman lang. Well, i-recognize tayo mo, nagiti nag-react. Manuti nag-Koigi Messenger, we have 11. 20 mo, yung ang tawag doon? Nag-like. Oh. Dagitada. So, thank you very much for for joining, for listening. Aging ganito manin, no, umay nga kuhapo. Ngayon, before we finally wind up, siguro, thank you very much for coming. Baka daragi sabi pa nga nasa lutsod nga dapat lang ibagayo. So, before we part, baka kahit yung na yun na damag mi nga informasyon. Yes, sir. Madam Jane. Bueno, sir, also before nga we part nga kunan ni sir, kahit milang nga ibaga nga iti national ti local expenditure program tayo no executive budget as the term coins nga executive is nag-emanate iti executive department the LCE so natagi prepare iti budget kat nuan man iti submit na nga budget kat we respect it basta lakit di awan iti na violate na nga lintag kat isumot ti mararamid may submit awan mo nga rod iti compliant mo isuna kadagiti required nga dapat nga mapunduan di apo. Narugyan yung nga ron din ti preparation ti for 2026. Naitang ron, June 15, madam. So nga ron, Bon, sir, narugyanan. narugyanan sir actually into the ni city mayor iti surat kani city Budget. treasurer Yeah. tapno iramin dan di dagi income estimates nga iso ti basis di pa nag-prepare na iti budget ko. Not later, kung na naman niya. Okay, Madam Yeslin. Yes, sir. Alaag man dahito nga gunda. Way nga agyaman iti dahito nga programa, Sir Basil, gapo iti pa nag-invite you, iti numutibiyang in behalf of the City Budget Officer. Thank you very much iti opportunity nga nakadwami na kayo. We extend his naganan panagyaman na gaputa numampay hanga nakaumay siguro next time ket adan tumati time na gaputa adalang tinasikaso na equally important matter nga in natendaran. Yes, sir. Thank you. Okay, so thank you very much, Madam Yeslin Ledda, Assistant Budget Officer, kani Supervising Budget Officer Jane Halangan. Thank you for coming. Napintas ni discussion tayo. Ano na kiti namuan tayo. Hangkong na namamuan. And of course, ni Apo King, iso ti King of them all na talaga. Manong taon na gamit ti DILG, 50 years na ito. Na-memorize na dyan libro na eh. So, 52 mami nga years. ba ti koma kas kada tulog na dito katamo na ito. So, thank you very much. Apo King, sigati mo na nga. Okay, agayaman tayo, kadagiti listeners tayo, agayaman tayo at kadagiti nag-like, kada nag-thumbs up, kadagiti nag-comment. Of course, pati Red, Apo Red. ni Apo Red,
Awan ni titigagat na. Banban, eh. Awan ko man dagitoy nga programa no na po red. Kastamat nga agyaman tayo kada gitoy bisita tayo. Na hindi explain damat nga na siya at no kasano ti budget. Nagadugamin nga iti comment ti budget handa nga mo no kasano ti proseso na handa nga mo no mano ti may budget. Damat dagiti oray matlaeng ijay tited ti national government nya ti pangtam da jay di jay memorandum Local ay budget memorandum. budget memorandum wenno budget duwa circular ket naikabil ijayen kakailyan no nya ti pakagastuan na nagita so nga naala tayo mat iti namin ano nga daras iti kungkunada nga seal of good local governance ta mangrugi kada ito'y budget ti assessment iti seal of good local governance ket nagsyaat iti pinagaramid iti budget office kada iti budget tapno iti kasta ket hanlaeng nga diya award ti makita tayo but makita tayo met iti development iti city of Tabuk agyaman tayo kini Apo Mayor agyaman tayo kada iti Sanggunian ken amok nga ti sumarsaruno kataddan to dayta kung kunadang executive legislative agenda nga isumanan ti pangibasaranda kada gitoy budget tayo for the coming term or 3 years tapno iti kasta ket maala tayo man daytang award hante ko mga dayta nga award ti asahan tayo but we do our job not lang aramidan tayo ti trabaho tayo but we do our job well tapno kunada nga ada tayo dagitoy budget ket we congratulate them for their excellent services rendered to the city agyaman tayo kanyada uray konekta tayo nga maong tanda ta no handa nga nga may submit ada daytoy budget nga i-submit da on or before October 15 tapno ma-review iti legislative body ken of course adadamat laeng nga mga iti legislative tapno ti kasta dagitoy nga budget ket naansaran matlaeng dagiti kayat na nga papanan kasla ko man kadagiyan pagbagada tatay nga economic services ken other services iti syudad tayo nga Tabuk manen nagyaman kami ket agpakada kami manen iti daytoy legislative hour. Thank you so much. Thank you for the summary po King ni kasamang Alfred. When kakailan nga taga Tabuk City agyaman kami manen iti sacrifice kin anus yu nang nangruna dagiti bisita mitata dati budget office ni Ma'am Lislin kini Ma'am Jane ti anus dangay may ditoy tapno kasta may binsa-binsa kada tayo kakailyan nga taga Tabuk ta nagrigat uray no nakalkalpas ti revisit kakalkalpas ti assembly ti barangay adulat ta iman diya nga makaawat uno makamukas ano nga tati panag-budget nang nangruna ti barangay uno ti syudad tayo nga Tabuk uno probinsya ket agyaman tayo tadakas tayo nga programa iti legislative hour nga idadawlan ni City Vice Mayor Attorney Dick Balo ken dagiti 50 upat nga city councilors tayo nga nagagagat kastamot dito CIO office ti anos da kada kami uray nakukulit kami nga taga Vice Mayor's office na isum kin naragsak dalata kinupos ni Mayor aywan uray ni Apo Mayor amok nga datang agdengdengeg ket uray no ano post masapol lat nga takderan na di budget tapno go lata para iti progreso iti Tabuk City. Thank you kasamang Basil. Okay, thank you very much kasamang Alfred kasamang King kahit nalpas manan iti may isang oras ngayon tayo pa nagtaktakunay na iti na ito yung programa tayo hoping adadag iti na ibingay mga adal kadag iti kakailian tayo nga taga-Tabuk agdingig kayo every Wednesday alas 11 aging ganat alas 12 iti tingatal daw pagururayan nyo mangal daw managluto-luto nagiti iti balbalay da. Thank you very much kini Apo Red ni Madam Auring ni hanga anda nga pinalubusan ni Apo admin ta Madam at executive meeting kami dito so ore penugas ay siguro baka next week may guest tayo tumad ni Apo admin. Thank you very much Apo na imbag bigat tayo man ni Apo kaya daging kanto man into no umay nga Wednesday. Thank you and imbag nga aldaw tayo amin Apo. Thank you.
Ingkay nangagan, the Legislative Hour. Dungag tumanon into no sumaruno ang Miyerkules, alas 11 inggan at alas 11:45 itibigat. Dito'y Facebook page, YouTube channel, 𝐋𝐞𝐠𝐲 Radio, Titabuk City Public Information Office. Legislative Hour. Legislative